Tini kwrak salo Khowai Asrambari ni Karangichora kamio Tipra Mothani luajimung bai kaisa lamsokma panda songchajakha. O bodol swlailaimani pandao dalbidal bodol swlailaiwi Tipra Mothao phailaikha 51 nukhungni 123 voter. Borokno Tipra Mothani bada riwi kwrak salo Tipra Mothao lamsogwi naharkha Halhali Asrambari ni TTAADC ni MDC Takhuk Ananto Debbarma tei Tipra Motha YTF ni Central Committee ni samung tangnai adong eba Working President Takhuk Prosmit Debbarma akonsong. কারণ এডিসিতে যারা বসবাস করে, যে কোনো জাতি হোক, এডিসিতে যারা বসবাস করে থাকে, সুবিধা হবে। কারণ আপনারা যারা বাঙালি হোক, যে কোনো জাতি, বাঙালি হোক, তারা শহরে যেভাবে সুযোগ সুবিধা পেয়ে থাকে, তারা আমাদের এডিসিতে আছে, তারা সবাই আমাদের ত্রিপুরা Joto Kok Tripura no ebong jara channel tongnai rok no puila ang hambai yapharo. Tini oro chini Korangisora Gausabha o chini chwng bai samung tangna hinwi tabuk sak 55 family phaikha, borok voter hinkhe para 300 moto. Borok teibo phainai, borok kok rwjak. Bongni bagwi ang belai, belai, belai hambai chini Maharaj ebong Bubagrani twiphang bai chwng tini borokno kaham khe yachak kha. Obo se kok. Tabuk oboni pore tei kaisa Gopal Nogoro tei kaisa program tongo. O program o chwng tak thang tongo. Aro paikhai, tarpore kisa onno kam bo tongo, chwng abo joto aphuru salainai. Hai se kok, tabuk jotono je nai tongnai, ebong o elakani borok rokno jotono nang hambai yapharo, ebong je phainai borokno chini Bubagrani twiwi borokno yachak sokha hinwi ang niji kok rikha. Hambai je nai tongnai rokno chobani chibai yaphari, tei chini Maharaj ayuk lokthun, Tipra Motha teibo kaham wngthun. Hambai. আপনারা কি এখন তিপ্রা মথাকে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড কি সাপোর্ট করেছে? আপনারা করে? মথার বানা ধরছে আপনারা? একদম বিজেপি ছাড়া তিপ্রা মথা ধরছে। আপনারা কি সমস্যা লাগে বিজেপি ছেড়েছেন? সমস্যা বলতে সুযোগ সুবিধা একটু কমই আমরা পাইছি না বিজেপিতে।